إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، frer, ser ki ena iman, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign avek explikasion nou aqida lor Allah subhanahu wa ta'ala. E touzour nou pe aprann konsernan bann prev depi Koran e depi hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ki montre nou linportans e verti de tawhid. Alor, parmi bann ayat Koran, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, dan Soura 3, verse 18, شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Allah finn temwagne ki pa ena okenn vre ilah, pena personn ki merit enn vre adorasion exsepte li tousel. Bann anz e bann ki ena lakonesans osi finn donn sa temwagnaz la, setadir la ilaha illallah, e Allah pe mintenir so kreasion avek lazistis. Pa ena okenn vre ilah exsepte li tousel, li Al-Aziz, le Pwisan, e Al-Hakim, selwi ki ena hikma, selwi ki ena sazes. Alor sa ayat Koran la pe montre nou enn parmi bann verti de tawhid, se Allah subhanahu wa ta'ala, li enn temwin de tawhid. Allah subhanahu wa ta'ala, li enn temwin de tawhid, e sa montre nou valer tawhid. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li finn inform nou dan Koran ki limem, li enn temwin pou sa verite la. E answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn inform nou osi ki so bann meyer kreatir, setadir bann anz, e bann ki ena konesans osi finn donn sa temwagnaz la, setadir temwagnaz de la ilaha illallah. Alor, pena dout ki se enn ayat Koran ki montre nou valer e linportans de tawhid, kar sertennman Allah subhanahu wa ta'ala, li enn temwin de tawhid, e osi bann anz e bann ki ena lakonesans. E sa ayat Koran la montre nou verti de bann ki ena konesans. Verti de bann ki ena konesans e ki enn insan, pou ki li realiz tawhid, pena dout ki li bizin ena konesans. Pou ki nou realiz tawhid kouma bizin, e pou ki nou protez noumem kont shirk, se nou bizin aprann konsernan tawhid, nou aprann konsernan shirk, pou ki nou kapav realiz tawhid kouma bizin e nou res lwin de shirk. Parmi bann pwin ankor ki montre nou linportans tawhid, se tawhid khutbatul haja. Alor, ki vedir khutbatul haja? Khutbatul haja, se seki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti pe koumans so khutba par sa. Alor, ki li swa khutba Jum'a, oubien khutba nika, oubien kan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe adres laparol avek so bann sahaba. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena labitid koumans so bann expoze par sa bann parol la. Koumanse par, Innal hamdalillah, sertennman, tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala. E kan nou pou reflesi, sirtou dan koumansman, apre sa, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pou sit trwa ayat Koran, e answit, li pou sit parol ki koni kot li pe averti nou kont bid'a. Me selman, seki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li finn koumans par sa dan so khutbatul haja, se enn mesaz ki kontenir pirman tawhid, ki fer nou realize, e kan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pe adres laparol avek bann sahaba, se Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer zot pa zis enn resitasion ki bann sahaba pa pe konpran nanye dan sa mesaz la. Me Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, si a sak fwa ki li pe adres so bann sahaba laparol, li pe koumans par sa, alor sa montre nou linportans sa khoutba la e linportans mesaz ki sa khoutba la kontenir, pou ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, a sak fwa li pe fer so bann sahaba rapel sa bann konsey la. E se bann konsey, kouma nou dir, koumans par tawhid, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Innal hamdalillah", tou louanz pou Allah. Sa se premierman tawhid, setadir alhamd, louanz, pena personn ki merit sa de nou par eksepte kisannla, eksepte Allah subhanahu wa ta'ala. Nahmaduhu, nou fer so eloz. Wa nasta'inuhu, nou sers ed avek li. Wa nastaghfiruhu, nou demann pardon avek li. Setadir nou sers ed, nou demann pardon zis avek kisannla, zis avek Allah subhanahu wa ta'ala. Se tawhid. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Nou sers proteksion avek Allah kont lemal de nou prop nafs e kont lemal de nou bann aksion. Kont lemal de nou prop nafs e kont nou bann move aksion, kont nou bann move aksion. E sa osi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe ansegn nou tawhid, dan lesans ki li pe ansegn nou pou ki nou sers proteksion zis avek kisannla, zis avek Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, li dir, "Man yahdihillahu fala mudilla lah." Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala gid li, pena personn ki kapav egar li. "Wa man yudlil fala hadiya lah." E selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala egar li, pena personn ki kapav gid li. E sa osi se pirman tawhid, kan sertennman lagidans e legarman li trouv zis dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li donn sa gran temwagnaz ki se le temwagnaz de tawhid, kan li dir, "Wa ashhadu an la ilaha illallah." Mo temwagne ki pena okenn vre ilah eksepte Allah. E sa temwagnaz la, kouma nou fini aprann sa kalima la, sa fraz la dan limem, li ansegn nou antan ki enn mizilman, nou bizin ador zis Allah subhanahu wa ta'ala e nou disosie nou de tou bann ki et adore apart Allah azza wa jal. Answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li met lanfaz, li dir, "Wahdahu." Allah linik. Setadir Allah tousel. Allah tousel merit sa adorasion la. Apart li, pena personn ki merit nou adorasion. La sharika lah. Li pena okenn asosie. Setadir tou sa bann ibadat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn demann nou pou fer la, zis Allah subhanahu wa ta'ala merit sa, kifer, parski li pena okenn asosie ansam avek li, ki nou bizin partaz sa avek bann lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, e ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se Allah subhanahu wa ta'ala so esklav e Allah subhanahu wa ta'ala so mesaze. Alor sa khoutba la, kouma ena ankor bann lezot mesaz ladan, me mesaz par lekel Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn koumanse, se mesaz de tawhid. Li finn met lanfaz lor tawhid pou nou tou nou konpran, e dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam konpran ki zis Allah subhanahu wa ta'ala ki merit nou adorasion e apart Allah subhanahu wa ta'ala, pena personn ki merit nou adorasion. Parmi bann pwin ankor, ser frer ser ki ena iman, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe koumans so lazourne par tawhid. Li ti pe koumans so lazourne par tawhid e li ti pe termine par tawhid. Li ti pe termine par tawhid, e ki anverite, kan nou pou etidie lavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou pou trouve ki 24 lor 24, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn realiz tawhid. Pa zis linn koumanse, li finn termine, me toutlong lazourne, atraver bann azkar ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou dan diferan sitiasion ki nou fer fas pandan tout lazourne, tousala se bann mesaz ki ansegn nou antan ki enn mizilman, ki nou bizin ador zis Allah subhanahu wa ta'ala. Par exanp, bann azkar ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou nou lir sak matin, sak lapremidi. Reflesi lor sa bann azkar la. Reflesi, ki sakenn parmi nou, nou reflesi lor sa bann azkar la. Se bann azkar ki pe ansegn nou pou nou ador kisannla, pou nou demann avek kisannla, pou nou inplor kisannla e pou nou sers proteksion avek kisannla, se zis avek Allah subhanahu wa ta'ala. Al reflesi lor tou bann azkar ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn. Bann azkar lematin, lapremidi. Bann azkar ki nou fer apre swalat. Bann azkar avan nou manze, kan nou fini manze, kan nou pe met linz, nou pe retir nou linz, avan nou rant dan twalet, nou sorti depi twalet, nou rant dan nou lakaz, nou sorti depi dan nou lakaz. Tou sa bann azkar la, al reflesi, ki nou etidie sa bann azkar la, nou aprann ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou atraver tou sa bann azkar la, se li finn ansegn nou tawhid, li finn ansegn nou pou ki nou leker vinn enn leker ki atase zis avek kisannla, zis avek Allah subhanahu wa ta'ala. Parski dan tou sa bann sitiasion la, nou pran nom Allah subhanahu wa ta'ala, nou invok Allah subhanahu wa ta'ala, nou sers proteksion zis avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor sa bann azkar la, se pa bann azkar ki zis nou resite, wi, nou bizin resit li. Me pa zis resit li koumsa mem, etidie li, konpran li, avek kisannla Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer nou leker atase antan ki enn mizilman. Kisannla ki li pe ansegn nou pou ki nou depann lor li. Li ansegn nou pou ki nou depann zis lor Allah subhanahu wa ta'ala. Bann azkar, bann azkar, bann gran, gran azkar, bann azkar ki ena bann gran, gran signifikasion. Bann azkar extraordiner ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, si enn mizilman li reflesi lor tou sa bann azkar la, se nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn oule ki nou vinn enn mizilman, ki nou leker atase zis avek kisannla, zis avek Allah subhanahu wa ta'ala. Pa nou leker atase avek X, Y, Z, avek enn bout lakord, avek enn tawiz, avek enn bout papie, sa zame Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn kit sahaba pou fer bann aksion parey. Me li finn ansegn zot bann azkar, bann azkar ki fer zot leker atase avek Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe koumans so lazourne par tawhid. Kouma li dir dan hadith, li dir, "نعم السورتان هما يقرؤونهما في الركعتين قبل الفجر." Li dir, kouma sa de soura la, se de bon soura ki zot lir dan de rakat sunna avan Fajr. Savedir dan de rakat ki nou fer sunna avan Salatul Fajr, dan sa de rakat ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn inform nou ki li meyer, ki sa dunya la ena pli valer ki sa dunya la, e tou seki sa dunya la kontenir, dan sa de rakat la, nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou nou lir قل يا أيها الكافرون, dan premie rakat, e dan deziem rakat, قل هو الله أحد. Reflesi lor sa de soura la, de soura ki pe ansegn nou ki zafer. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون. O bann kafir, mo pa ador seki zot, zot adore. Ki vedir sa? Mo ador zis Allah subhanahu wa ta'ala, mo pa ador seki zot adore, parski zot, zot ador bann lezot apar Allah subhanahu wa ta'ala, oubien bann lezot ansam avek Allah subhanahu wa ta'ala. Se pirman tawhid ki pe fer nou rekonet antan ki enn esklav. Premie swalat ki nou fer, kouma nou leve lematin, Swalatul Fajr, so sunna mem, ansegn nou pou ki nou proklam sa, ki nou pa ador seki bann la adore, nou, nou ador zis Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa ador bann lezot apar Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, قل هو الله أحد, ki zot finn gagn lokazion pou aprann konsernan le de soura zot tafsir avek frer Ihsan, قل هو الله أحد, ki pe ansegn nou pou nou dir ki Allah subhanahu wa ta'ala li inik, setadir li tousel ki merit nou adorasion. الله الصمد, nou depann lor Allah subhanahu wa ta'ala. Nou ki bizin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Rabbul Alamin, li pa bizin, li napa bizin nou. لم يلد ولم يولد. Li pa donn nesans personn, ni li pran nesans. ولم يكن له كفوا أحد. E pena personn ki egal ansam avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li pena okenn egal. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou pena personn ki egal a li, Alor konpran ki tou sa bann ibadat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn nou pou nou fer la, pena personn ki merit sa apar Allah subhanahu wa ta'ala. Kifer? Parski pena personn ki sanblab a li, pena personn ki egal a Allah subhanahu wa ta'ala. E raporte par Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhu. Li dir enn personn finn debout e li finn fer le sunna de Fajr. Dan premie rakat, li finn lir soura Qul ya ayyuhal kafirun ziska ki li finn terminn li. Dan deziem rakat, alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn, dan premie rakat, sa personn la finn lir Qul ya ayyuhal kafirun ziska ki li finn terminn li, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, sa se enn serviter ki finn konn so Rab. Sa se enn serviter ki li konn Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, la personn li finn lir Qul huwallahu ahad dan deziem rakat, sunna Fajr, ziska ki li finn terminn li, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, sa se enn serviter ki finn amenn iman dan so Rab. E dan lot hadith ki raporte par Abdullah ibn Abbas, radiyallahu anhu, li dir, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوتر بثلاث. Li dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer swalat witir an trwa rakat. يقرأ في الأولى بسبح اسم ربك الأعلى. Dan premie rakat, li ti pe lir soura A'la, سبح اسم ربك الأعلى. وفي الثانية بقل يا أيها الكافرون. Dan deziem rakat, li ti pe lir قل يا أيها الكافرون. E dan trwaziem rakat, li ti pe lir قل هو الله أحد. E swalat witir, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, fer sa finn dernie swalat pandan lanwit. Se dernie swalat ki nou fer. Answit, lanwit termine. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou ki nou terminn lanwit avek tawhid e nou koumans nou lazourne avek ete, avek tawhid. E kouma nou finn dir, 24 lor 24, atraver bann azkar ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou dan diferan sitiasion ki nou fer fas pandan tout long lazourne e pandan lanwit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, anverite, li finn ansegn nou tawhid, li finn ansegn nou pou nou ador zis Allah subhanahu wa ta'ala, li finn ansegn nou pou ki nou atas nou leker zis avek Allah subhanahu wa ta'ala. E sa se enn parmi bann verti de tawhid ankor, se enn ki realiz tawhid, anverite, sa personn la, li pe liber limem, li pe liber limem, e li pe proklam so esklavaz zis pou kisannla, zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Setadir enn ki realiz tawhid, Allah subhanahu wa ta'ala protez li kont tou bann bases ki ena. Allah subhanahu wa ta'ala protez li kont labases. Tawhid ki onor enn dimoun lor sa later la. Parski tawhid fer nou leker atase avek kisannla? Tawhid fer nou leker atase avek Allah subhanahu wa ta'ala. Tawhid, selwi ki realiz li, li abes li zis devan kisannla? Zis devan Allah subhanahu wa ta'ala. Li imilie li devan kisannla? Devan Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa vinn enn ki olie ki li ena lafreyer pou le Kreater, li ena lafreyer pou bann lezot apar sa Kreater la. Bann lezot, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou kone, bann lezot ki pa posed okenn pouvwar, bann lezot ki pena okenn kapasite pou protez nou kont bann ditor, oubien pou aport nou bann dibien. Ki kalite bases, ki kalite bases enn dimoun kapav tom ladan, ki li pe depann lor enn ki pena okenn pouvwar, li pe depann lor enn ki pena okenn kapasite. Li per li, li ena lafreyer pou li, li imilie li devan li, li inplor li. E ki sa dimoun ki li pe inplor li la, enn kreatir parey kouma li, e ki ena enn gran posibilite li pli inferyer ki li tou. Ena enn gran posibilite, selwi ki sa dimoun la finn atas so leker, se, kouma nou dir, se labases, finn atas so leker avek li, pe depann lor li, inn plas so konfians lor li, pe invok li. Li ena enn kalite lamour pou li ki li pe imilie li devan li. Ena enn gran posibilite sa personn la, sa kreatir la, li pli inferyer ki sa insan ki pe ador li la. Alor, Tawhid protez ou kont labases par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Tawhid, kouma nou dir, li fer enn mizilman vinn enn ki for, parski nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala ki avek nou. Nou depann lor Allah subhanahu wa ta'ala, nou depann zis lor Allah subhanahu wa ta'ala, nou napa depann lor bann lezot ki pena okenn pouvwar, ki pena okenn kapasite, me nou depann lor selwi ki tou pouvwar trouv dan so lame. Nou depann lor selwi ki ena tou kapasite. Nou depann lor selwi, kan li dir enn kiksoz exis, sa kiksoz la deswit exis. E tou sa bann kalite la, pena personn ki ena sa, exsepte kisannla? Exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Alor ki nou tou, nou fer zefor pou ki nou realiz tawhid. Nou realiz linisite Allah subhanahu wa ta'ala dan nou lavi, pou ki nou protez noumem kont labases. Nou pa bann dimoun ki nou depann lor enn bout lakord, lor enn bout papie ki kreatir parey kouma nou finn donn nou, oubien ki pli inferyer ki nou finn donn nou. Nou pa depann lor bann fos prediksion. Nou pa depann lor lot, lor lot, me nou depann lor Allah subhanahu wa ta'ala. Nou enn ki get tawhid kouma onor nou. Nou aksepte poz nou fron lor later pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. Nou aksepte kourbe devan Allah subhanahu wa ta'ala, me pa devan lot apar Allah azza wa jalla. Sa se tawhid. Sa se loner ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn selwi ki realiz tawhid. Me get bann ki pe ador bann lezot apar Allah azza wa jalla. Dan ki bases zot ete, dan ki dezoner zot ete? Zot pe al poz zot fron pou enn kreatir ki parey kouma zot, antan ki enn imin, e petet an term spiritiel, an term iman, li pli inferyer ki sa dimoun ki pe poz so fron la devan li. Alor ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou tou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vinn enn ki nou konpran tawhid. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou kontigne aprann konsernan tawhid. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou tou pou ki nou realiz tawhid kouma bizin. E ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou mor avek tawhid dan nou leker, afin ki zour lor sa dunya la, li onor nou, e zour qiyama nou parmi bann ki Allah subhanahu wa ta'ala pou onor zot. Ki Allah azza wa jalla li pardonn nou pou tou nou bann gran e nou bann ti pese ki nou finn fer. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.